Ngabe ready for receive healing yakho? Ready for receive? Jesus, I don't have time. Yes. Banothe kune TB. Who said they have TB? Bantu kune TB. Who Talk said fast that? man. We don't have time. Clinic. Huh? Tsho ekliniki. Bese wathini kuze uthi ukuthi une TB? Bendigabhe igazi. Aniva? Nasiwe esibhedlele. Bendigabhe igazi nasiwe esibhedlele. And then esibhedlele bathi une TB. And the hospital said they have a TB. Ndathestwe esibhedlele kwathiwa ii-results zam ndazifumana ekliniki. Andiva? Ndathestwe esibhedlele kwathiwa ii-results zam ndazifumana ekliniki. Bakunike clinic. Ndaye ekliniki ndafika ekliniki kuthiwa ndine-TB ndanikwa iipilisi. Okay. You don't have TB, TB. Okay? But there's an attack kwi-lungs zakho. It's an attack in your lungs. Yes. It's not as a TB. Ayiloqobo le-TB. Yes, fake wa TB. Okay? There's TB. attacks. Yes, kwi-lungs. The mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Le- no more TB, no more TB, no No more more TB. No more TB. Step on it. Eh, no more TB. No more TB ndiphilile. Ndiphilile. I am healed. Uzothini abantu ongafuni uphila? Why are you here if you don't? Huh? Iphilile. I'm healed. Shayela isandla, hallelujah. For her. Thi Father ndiyathandaza. Say, Father, I pray. Amandla akho mawandisebenzele. Let your power work for me. Mawandisebenzele. Let your power work. Mawandisebenzele. My father, my father. Yes. Ndinotata apha, my father, ubuthethe naye kwi-overflow. I have this father who spoke with an Wathi lo overflow. moya ukumaXhosa You said the spirit is wobugqirha Xhosas. ungakhoza ipeyini On somebody ekuzawubangela uba cause kuthiwe kungenxa yoba funeka ube ligqirha. And they can say it's because Man you of have to God, be a nanku sangoma. utata. We have this father Uthi beside us. iindawo zintathu azihambileyo He has been to three zithethe into places. eyi-one. They are saying the same Batata funeka unxibe intsimbi That you need to yobugqirha. wear beads of being a sangoma. Man of God, Man of God. uthi uyini eZiyoni? He said that Athi it's eZiyoni Zion. funeka intsimbi kuwe That you need to wear beads ngoba uligqirha. because it must be a Uyini sangoma. eSt George? He has been to St. Bazalwane John. ndawo ndithetha ngazo ziinkonzo. It's in the Kuthiwa churches. ziicawa, uyini ezicaweni? He has been to Kuthiwa funeka churches. ufake intsimbi yobugqirha. They say must be a Uyini physician emntwini person. omnyama which is wamagqirheni. He has been to Athi sangoma join too. us. But Uligqirha wena. You are a sangoma. Man of God, umoya kaThixo The Spirit of uthethe God. exactly le nto yenzeka kutata. Has spoken exactly what is happening to the. Tata uyambulela uYesu namhlanje. Ukhona oshayela leso sandla. Otyhile into ongakhange uyithethe emntwini. I thank Enkosi bawo. I thank Jesus. Yeah. Khona we-English, can you interpret slowly Lameko? English, can you just Yes, man of God, we have Utata that you prayed for in the overflow. As you're praying for him, man of God, you said that what I'm dealing here with is a spirit that's enclosed to the spirit of being a sangoma. And man of God is confirming that he has been to three places before. He has been to two religious churches, and they're saying that he needs to be initiated into a sangoma. And he said also, man of God, he's been to a witch doctor, and they told him that he needs to be initiated to be a sangoma. We glorify Jesus who reveals things in this place. I'm not sure neyiva le nto le. I'm not sure if you can hear the situation. I'm not sure neyiva na le. I'm not sure if you can hear the situation. Into le ndikuthetha ngayo ngamandla ekumele uphakame uthandaze emveni You kwako. should stand up and pray. Thandazela uba makulunge kuwe. Pray for things to be well Thandaza with makwenzeke kuwe ngawo la mandla. you. Pray with this power. If uThixo wathi kuGideon, If God said to Gideon, uGideon makahambe ngamandla la let kuye. Gideon Nawe pray ngalamandla kuwo receive Power namhlanje. that you've received today. Declarisha inkulu uzibona amandla esebenza. So that you can see the power. Thetha inkululeko, khulula. Declarisha impumelelo ezintweni zakho. Prosperity in your possession. Oh my God. My father, ubhuti usecaleni kwam tatam, yiSunday yakhe yokuqala namhlanje ebekhe wakhona phakathi Just wait, evekini. just wait, just wait. Ndiyeza manje. Declarisha, declarisha inkululeko kwii-finances zakho. Declarisha ukhululeko. Thetha inkululeko sucela ngoku. Don't ask now. Father, as ndireceive la mandla namhlanje. Father, as I've received this Ndikhulula izimali zam, ndikhulula umtshato wam, ndikhulula indlu yam. Thetha ngoku. Khulula ngala mandla uwareceive ngoku. Jesus. My God, bapha abantu abafuna ukuphumelela ngoYesu You lula. want to prosper. Bapha abantu abafuna ngathi wava amandla ekuthatha okuthiwa ngaphakama usikhulule Power that have touched. Khulula ngawo, khulula ngawo, khulula ngawo, khulula ngawo. Release Yes, khulula ngawo, khulula ngawo, khulula ngawo. Ngamandla kaThixo la it. This is the power of afuna God. ubonisa wena uba Want to show you. akho nto ndingenawuyenza emveni koko zikhulule ngala mandla. Afterwards, release yourself. Thetha inkululeko mzalwane, Let deliverance, brethren. impumelelo.